muidugi peame valimiskampaaniat tegema, kuidas me muidu need valimised võidame, kui me valimiskampaaniat ei tee. Loomulikult. Aga mul on ka teisi tuttavaid, kes kandideerivad Tartu linnas ja teistes erakondades. Aga okei, noh. Olete juba ära otsustanud, kede poolt te valite? Ei ole veel kindlasti. Ja, aga mõelge rahulikult, vaadake programme, süvenege, vaadake debatte kindlasti, mis televisioonist tulevad. Ja... Absoluutselt, muidugi. Ei, Tartus on väga korralikud nimekirjad ja väga tubli ja väga hea konkurents. Ja, üks esinumber on meie perekonna tuttav. Aa, no siis on ju üsna selge, aga siis, ei ole, siis on teid väga raske ümber veenda ja ära rääkida. Loomulikult, okay, kui on perekonna tuttav. Ei, no ei tea, aga me mõtleme. Kunagi ei tea, muidugi saate perekonna saate valida ka. Teie valite tuttav poolt, naine näiteks. Ärgi nüüd seda tuttav. Ma teen nalja, ei, absoluutselt.